pasimbanwa, mapunaw na hangin nagadap yan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga kaya inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog kanay, sinsan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagkayon nga ipalapnan. Panasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna
Una, ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga, karong nga adlaw Sabado, pitsa unugid, bulan sang Mayo, tuig 2021. Sa aton sini mga mamumugon, Labor Day karon nga adlaw. Adlaw mo, adlaw ko, adlaw naton tanan. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Aksyon Reports first portion. Aksyon Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, himamaylan padayon ng investigasyon sa kamatayon ni John Del Diaz nga tumandok sa siyudad sang Talisay. Kamatayon sang 40 anyos wala sang foul play suno sa kapulisan sang Police Station 7, kaso ginakonsiderar close case na. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginapa-imbestigahan ni Health Secretary Francisco Duque sa Food and Drug Administration ang pagpanagtag sa mga doktor sang ivermectin sa Quezon City. Sa diin nagagamit lamang sang ordinaryo nga papel bilang prescription. Ang ginagamit ko no bang paper ay ano ini? Daw hindi amo. Ginpangunahan na nay Congressman Mike Defensor kag Rodante Marcolita ang pagpanagtag sang ivermectin kaupod ang 4 ka doktor sa pagpamuno ni Dr. Iggy Agbayani, presidente sang Concerned Doctors and Citizens PH. Suno kay Duque, klaro nga ang mga doktor ang manabat kon sa isa ka ordinaryo nga papel lamang ginsulat ang prescription. Sa dalom sang laye, dapat nakasulat ang detalye kaangay sang ngalan, sang nagprescribe sang bulong, ang address, professional registration number, kag tax receipt number. Dugang pa sini dapat man sundon ini, kag hindi mahimo nga token prescription lamang ang gamiton. Anong natabo? Na nagtag sa bulong, may prescription ang mga doktor, pero sa ordinaryo lang nga papel na sulat, ba daw palagpataw?
ang buot silingon may questionable pangdaan ining bulong ani. Wala pa ni gintagaan panugot go signal sang Food and Drug Administration sa karon niya nagmato-mato ining duwa ka mga kongresista sa pagpanagdag. Siguro ang hando mayo basi makapayo o galing may mga pila ka bagay nga dapat ipaagigid sa atong gobyerno. Kay may gobyerno kita mo kag ang mga doktor profesional ina nga mga doktor hindi pwede nga isulat mo lang sa bond paper o kung ordinaryo nga papel ang prescription mo sa bulong. Kinanglan niya nga may ngalan mo, may address mo, tanan-tanan, plus-plus, para kung anong matabo, may sukton ang tao. Amo ini ang dapat nga himuon sa mga doktor. Ano man yang problema nga nag-upod sila ya sa duwa ka mga kongresista na nagtagbulong pagkatapos kung tani ko nagpanagtag nga wala na lang prescription, mas mayo. Kay posible daw wala pa sa labton. Sabton nagalindua ka kongresista na, ti ka isog man kay Mike Defenson niya, tubangon ko na ya, kung may kaso, sige panagtag. Dahil di amo, no? Ang buot silingon, pwede malanggali nga lapason mo ang layi. Pwede laya nga pinagusto kaya sang panagtag dira, bisan wala sang husto nga rekomendasyon. Ang aton malang malantani kung makapaayo bala. Matabo gani nga may disgrasya nga magluntad ambot kon ano ang isabat sining duwa ka kongresista kag sining mga doktor nga sa ordinaryo lang nga papel dinsulat ang prescription. Dapalagpat ha. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:07 na morning na sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta? Sabado sumong pizza uno gid Labor Day adlaw sang mga mamumugon. Mga worker, mga mamumugon, mabuhay kamo sa bilog nga kalibutan. Adlaw ninyo ini, adlaw mo, adlaw ko, adlaw naton tanan. Ibandirat ang hayahay sa mga worker. Kamusta? Bawti inigo kita sang pandemic kung tani karon nga adlaw ikasa ang panawagan pataas-taasan ang sweldo tagaan husto nga benepisyo ti ano mo na kay may pandemic imbes nga sa kasweldo imbes nga benepisyo sakripisyo ang nagakatabo sa mga worker milyon ang nawad-an sang trabaho bangod sang pandemic halit nga tugas sang kagaw nga si COVID-19 apang luwas sina sa gihapon, padayon kita, abante kita, pagsinggitan sang aton kinamatarong. Kinamatarong nga mabuhi man sang maayo. Kinamatarong nga makakaon man 3 ka beses isa ka adlaw. Kinamatarong nga makabuto ang mga kabataan. Kinamatarong nga makapatindog sang kaugalingon nga puluyan. Amoy ina ang dapat kinamatarong sang isa ka Pinoy dire sa pungsod Pilipinas. Tiamo ina ang ibandira, posibilidad karong adlaw sang pila naton ka mga kauturan. Singgitan wala kadto, nagaalungay hatagi pagtamod ang mga mamumugon. Sa sini nga mga tinon ang patrol, nagalagulad na sa pila ka mga dalanon sa syudad sa Bacolod. Kuhaan tasla impormasyon, kamusta na ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Kamusta na ang aton mga driver? Kamusta mga merkado? Kamusta mga pristo sa nagapanguna nga balaklon sa 3 kadalagko nga mga merkado plus sa pila ka mga palapala nga bahibo galadlad na sang ila mga baligya karon nga kagahon. Aber, updan kita sang aton patrol. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin, good morning. Aksyon Fred, good morning. Sa aton pinalanggang ang mga tagpalamati, good morning. It's Saturday, it's Labor Day. Aksyon na Fred. Malipayon nga kadlawan man sa imo Aksyon na Fred. Adlaw na aton. Aton adlaw ini. Yes, Aksyon Fred. Adlaw aton ni adlaw ini.
no, adlaw sa mga mamumugon ti payday man, of course, no. Para sa aton mga kauturan abansiman mo. Kahapon payday inaiya kung may action ng Fred, no. So, good morning. Masanag man ang bulan subong half moon action na Fred, subong kagahon. And at the same time, gagwa ang mga bituon sa kalangitan nagapatimaan nga mayad ang tiyempo subong kagahon. O galing ti ang pila ka mga dalanon subong aga masyado katawhay ang basura arap. Good morning, IPM. Good morning. So, sa mga miyembro sa IPM, dayon natin siya lagi na pukaw. Kay kung ari ka diraya action of Fred. Sabi ko, anay, kung gabi isla ka pangako, tula pa? Why action of Fred? Kung gabi kung tani, payo kung tani, kung kapanghakot sila gabi, galing kiti subong nga kagahon, tubang pa lang sa barangay 9, barangay hall ba action of Fred sa barangay 9? Ay, basura, kitan mo dayon. Welcome sa Barangay 9 Action na Fred. Sa dalom sa Aksyon Radio? Dalom sa Action Radio, kilid sa morgue sa Regional Hospital. Damo, basura ka. No, hindi ba na pwede na botahan basura? Diyan ang basurahan sa Barangay 9 now? Mulang din nakita nato ng Action Fred, which is supposed to be, may aragit sila nga dapat basurahan, no? Galing kiti ang nakita naton sa karon, nga connection na Fred, mga basura haralang skilid sa barangay hall. So may possible dampi action na Fred. Kundi isang una masyado katawhay, kakakita di basura, galing kiti subong niya. May mga basura ka na makita na action na Fred, no? Bisan ang dalan action na Fred sa Lacson, subong kagahon, masyado katawhay, although way pa, no? Ang mga kauturan ta nga ari diri sa karon nakita ang action na Fred pati ka ang iban ng mga utod ta bala gagabantay sa ospital sa Regional Hospital ay ang iban sa sidewalk na lang gid action na Fred tulog subong kagahon karton lang ang katapat ang uludan ng ila sining bag may mga habol man action na Fred no subong kagahon diin may iban ta ka mga kauturan ang nagabiyahe subong aga. Ang iba naton yung mga kauturan action na Fred, mga kabataan umpisa na sa pag-jogging. Mayo man ini action na Fred, at least sa mga kabataan, it's Saturday, mayo man kay makalisensya man sila sining mga kauturan nga nag-jogging. At the same time action na Fred, ang may mga hobbiness, no? Ang iba nga gaubra, mga empleyado abi, jogging man subong kagahon chance man nila at least once a week ang ila sining balhas na once a week at least kagwa ang ila sining balhas action na Fred para kahit papano yang makabatsyag sila sang kapreska sang lawas after sang jogging and at the same time yang maka-exercise makabig balaya action na Fred yang dugang nga kapagsik sa ila sining lawas the moment nga maka-exercise iban gani action na Fred kapagsik pa ng lawas kung aga pa makapabalhas especially kung ara sa uma pag makahambal kaya wow katugnaw pwede magpabalhas kita base makatabinas. Pwede man makasiling biya nga pabalhas ang karabaw pag ang isa ka taong gamaneho sa karabaw. Bayan niya action na Fred kahit pa paano niya arado. Nagapang arado. May way na nag-ulan action na Fred. No? Mayo kung tani kung ga-ulan. Kahit pa paano yan makapang arado na. No? Nga iba natin yung mga kauturan. May iban gani direction na Fred ga-arado. Galing kitik-katik ang duta. Kaila sining gina-arado action na Fred. No? Wad. Ay na dula ka arado lang itong nabalan mo. Nadula ka. O aber
balikan ta dugay-dugay ang patrol. Okay, Balik kita, go ahead, go ahead. Fred. Subong nga kagahon man Aksyon Fred, ang dalan sang Lakson, siya ang nasiligta na masyado kataw kay kitanta ang pila naton nga mga kauturan, ang mga kapulisan kalambiyong man iya sang police station number 6 Aksyon Fred, no? And subong man nga kagahon ang iban nga mga salakyan di pasahe ang gaamat-amat naman sa pagbiyahe. Ini nakitanta Mandalagan, mayari man diri Aksyon Fred Barangay Bata, kitanta diri sa area sang Libertad. Mayara man niya sang magsungay diri Aksyon Fred mig ulat man subong kagahon. Ginalantaw to man Aksyon Fred andalan karon sang Rosario. Diin subong kagahon nakitanta yung mga tricycles even ang ining mga e-bike nga nagabiyahe subong aga. Ang dalan Aksyon Fred sa dalan sang Lopez Haina subong kagahon masyado man katawhay although may pipila Aksyon Fred nga mga utod ta nga nagabaligya na no sang ila sini nga pinya no pinya subong aga Aksyon Fred damo man nga pinya ambot kundi ni siya haling nga mga Basi Don Salvador? base siguro Aksyon Fred Don Salvador Benito. Tigbilin niya na subungaw? Mugani pangguton tabi si Pamanggotabi? o kung pilinya subong aga mangguton tabi kay iniya basta magambal kita Salvador Benedicto damo gid ya palang tagpalamatig no sang Aksyon Radio. Ma'am, tagpila subong ang pinyata? Tag 130 ang bahig, sir. 130 ang bahig. Ang isa ka bahig may pila ka bilog? Ara 8. Ara 8. Oy, Aksyon Fred, way ara 8 dagko man ni. Ang dini siya halin nga pinyata? Dito sa Barangay Bago. Barangay Bago, Manmasang. Salvador. Taga Salvador Aksyon Fred ka. Amo gani. Magido. Damo mong gali sa damo na subong tigpilin niya na sa subong sa inyo. Damo na subong. Damo na subong. Ini mga 8 ka bilog sa isa ka tumpok tag ano ni siya mga luto na ni siya. Mga luto ng iban. Luto ng iban. Pero inihandag ko niya daw apat man ni kabilog. 8 sa kabahig. 8 ka bahig. Ang 8 ka bahig nga dalag ko ni tagpila. 130. 130 dagko. Pero ini ang gagmay niya. 30 na sa, sir. 30 ka bilog is kabahig. 30 ka bilog isa ka bahig. Bow, damo Aksyon Fredo. Amo ning 100. 130 man. 130 Aksyon Fred. Ang uno 30, pila kabilog? Ang 1.30 pila ka bilog ni siya? 30 ka bilog. 30 na. 30 man ka bilog? 30 ka bilog Aksyon Fred. Amo ni ang 1.30. Now, dagko naman niya siya Aksyon Fred. Di pare sa iban diyang bigin bahig mo, 8 ka bilog, 8 ka bukabi, dagko naman na ni siya. Amo ni ang 130. Pero kung gusto mo damo pagid niya, 30 man ka bilog sa 130. Damo pa. Makon mo na yung ang baligyan na ito subong damo mga gapa konto paani subong sang pinya ta sa inyo. Damo, sir. Magluwas diri sa Barangay Bunga din paniban nga naghalin ang mga kwanban. Minapasok. Minapasok may pinya man sila. May araman sila. Okay, sa minapasok pero mong kadabaan gidya sa inyo. Damo ginadada. Bago. Barangay Bago. Damo gidya sa Bago Aksyon. Sige. 130. So umuni ang iban diri Aksyon Fred may ari may galing kay tulog pa ang baligya. May mga gabaligya man sila sang mga patatas turugugal no sa Piag ni Tabok. Ini dalam pa lang sang Lopisay na Aksyon Fred tubang abisang isa ka baligyaan man nga kilala nga baligyaan sang mga sang training bala sa mga sibuyas, bagsakan sa mga kamatis, sa ahos, Diyos sarado kag tulog. Aksyon Alvin? Yes, sir. Ang kamatis mo do gadagsa barato no? Oh yes, Aksyon Fred, dagsa kag barato. Gligat to pag padulong to naton sa area sang Libertad na pamangkot naton to Aksyon Fred kay di grabe man ang pagdagsa barato man ang ila sini nga kamatis. Ang sitwasyon nga diri Aksyon Fred sa bangga mismo sang Lopisay na sa
Santo Rosario subong kagahon masyado ka tawhay pero ang makita lang gid kalabanan naton diriya ang pagdagsaman sining pinya subong kagahon. So ang iban diri nga nagabiyahe handumanan sa may Bangga ayon no sa Bangga Libertad ang umpisa naman halin ni sa Libertad and waiting sila Aksyon Fred no sa pila naton nga mga kauturan nga magabalik sa area naman sa handumanan. Aksyon Alvin mangkot lang ko. Yes sir. Damo na taong libertad subong. Yes, damo naman na tao. Oh, ang tanan na sugata mo ga face mask. Yes, may ara Aksyon Fred sa to. Duha lang tag istorya ha. Duha lang tag istorya Aksyon Fred. May iban wala. Na hindi ko kabati. Ano may face mask wala? Wala. Ay, anong disgrasya ini? Oo, gani Aksyon Fred, no? Ang iban wala. May iban niya gani dari ang kalabanan niya, may nagasuksok man sa face mask Aksyon Fred, no? Wala gwardyada, wala gabantay sa libertad? Way man ga banta. May ara man mga pulis maguro adlaw guro ni kay ti pares para sang unay nga MECQ ta ECQ so sa adlaw may gabantay pero subong iya walay. Although ari man diri ang pinaka-entrance kag exit way man da Aksyon Fred no. May gina-check man ang patrol subong man nga aga ba si makabalik kita dugay-dugay Aksyon Fred no. By the way ang observation sa patrol ginatulong sa inyo sang sa patrol with Aksyon Papang Nixon Tahom ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba una sa balita una sa aksyon sa pagkalod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:21 na madmad na kamo bulog tawron Sabado subong kon ara ikaw sa palibot sang SM walking sa provincial capital Lagon medyo ihuluhabyog ng hawak naton para nga bisan paano wala opisina subong pwede na kahuluhabyo walking hindi lang hagad dalagan na hindi lang hagad jogging kuno may edad na kaya hindi na pwede basi katipalo bala wala man naton ginapangayo ang disgrasya bala man kon malam ka na kon mabalian katulaan ay budlay na hindi na magtubo abyan na kadelikado relax lang inay-inay lang kamusta? May ginhapit na kamo sa mga merkado. Hapit na kamo tapos ang walking bakal kamo pamahaw, no? Na may man nga pamahaw karong nga agaw. Daw ka namit kaon marguso bla nang butangan mo itlog. Daw mo nang ginapulo paghita sa ginawa ko. Pagkatapos kita ka na sa gagmay nga lukos, adubuhon mo, bao sa kanamit. May ginbakal ko kapon nga binayo bla nga ginamos, sos. Binutangan sang tambok baboy. Sos daw go, matiyag mong blood pressure mo, daglambot 200 sa kanamit. Uy, kananamnana mo. Butangan mo sa jutay bla kalamunding. Sos, kanamito no. Matiyag ko galalaway ka. Galing nga mula na, delikado. Kaya kadamo sa kanon nga makaon mo. Di ka delikado nga daan. Ang kanon niya, kung matunaw sa tiyan mo na, sugar na siya mo. Amo na nga, ginalimitahan ang pagkaon kanon. Kaya hindi pwede laminigid kon may diabetes. Halong-halong lang, hinay-hinay lang. No? Pero kung kisabla, kung gutom ka, kanamit kid, nang pagbakit mo bala, gaso-aso pang kanon, samuan mo siya sang sabaw sang adobo mo nga lukos, sus, purti ka na nam. Marguso nga may itlog, garguso agya, baw sa pagkanamit. Pamahaw na, adlaw ron, bango na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24, tagsa kakagawon, duludugsing lang kita sa aton mga tagpalamati. Roll call, si Aida Alunan, aga pa nagbangon. Good morning. Kay Milili Oligo, kay Cory Bidaha San Quiet, good morning.
Kamusta da ang pungsod sa mga Arabo? Kay Abigail Labaro sang Duha, Qatar, good morning man. Kay Gina Murdin sang Kuwait. Kamusta da? Damo trabahante dito sa pungsod sang Arabo. Dagko sweldo, no? Kay Vanessa Mayo, sunny afternoon ko no. Bao, puwerte nami ko nung panahon dito. Kay Vanessa. Kay Diloterio Acosta Gare, sang Quezon City. Kay Renante Gallego, good morning. Kay Kent Bulaca Juanisa, sa Barangay Handumanan. Kay Hasmen Roldan Rabilio. Bao si Tiawok Gimpam sang Alangilan, aga pa nagbugtao. Kay Diosdado Propunga, sang London, England. Kamusta da sa England? Kay Ronnie Gordon, kay Jake Ramka, kay Rose Ann Leonardo, sa Barangay Buhangin, Isabela. Kay Kili Jaylee, good morning lang May lang pag-monitor tagsagid kaga. Muna kung kaisa, ang ako niya, medyo tulutamyaw lang no? Kay Ibon Bosher, dira sa Germany, good morning lang. May lang pag-monitor tagsagid kakaagahon. Ako niya para makukumudar kamutanan tagsagid kaaga. Ba, 50 kastar sa ginpadala ni Ibon Bosher. Thank you, Gid. Salamat, Gid. Kay Kili Jili, adlaw-adlaw nga tanan, ari nisla, nagaupod sa aton. May 50 kastar. Salamat, Gid. Kay Pili Proilan, dira kay Brian Junaldo, good morning. Naga-monitor man karon nga kagahon. Kay Baldomiro Cervantes, good morning. Mao sa Russia siya, ga-monitor Baldomiro Cervantes, halin sa Russia. Kay Dilia Liabe, good morning man. May lang pag-monitor kay Amor Malayang, dira sa Hagimit, La Carlota City. Morning lang. Ba, si Gina Murdenya, 40 degrees, init di. Sa Kuwait ba, pwerte ka init man dito. Sa lugar sa mga Arabo. Kay Idna Dormitorio, good morning man. May lang pag-upod-upod sa aton, tagsa kakagahon. Dudugsing lang kita, tulutamyaw lang, para sa aton mga kauturan. Okay na. Basta nga gatamyawanay kita, tagsagid kakagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Para sa mayo nga ka-blue. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1!
Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:31 na Sabado subong mopit sa unugid. Pero ang Life Extension Clinic Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:33 na. Tikang sang panahon, esterles ang nag-aapekto sa Visayas kag Mindanao. Ang Visayas maka-eksperyensya sang magalumon nga langit, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, di ka nasidlangan pakadto na amina nasidlangan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Amuning puwerte ka init bala. Ti Mayo subong kabay pa nga ang bulan sang kabulakan, bulan sa mga pista, makatupa-tupa man it makadali ang ulan. Ula lang bagyo. Ulan lang para mabasa ang duta, magtubo naman ang mga hilamon, kag kinahanglanon makasuyop naman ang aton sini mga kakahuyan plus sang aton mga kasapatan. Amo nang aton ginapangamuyo. Ti bulan sang Mayo kabay pa nga makabulubatyag man kita sang kabulubugnaw sang panahon. Kay purti kay init gid pamalati ang gabi bungang balasos gabanig sa likod naton ang bungang balas. Ang init niya bisan ara kasulbalay
Gaapa siya mo, gapalanopsop siya. Natawag lang daw gapangagat bala. Biting nga kainit. Daw ginakutot ya ang kalawasan mo. Pwerte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Kay Antonio Flores, good morning. Bao, ang biyahe sa taxi, pigado ged. Ay, kuno daw iwat pasahero. Kay Rochelle Torbela, good morning. Kay Teresa Locsin, sang Salwa Quiet, good morning man. Kay Warren Ortez. Kay Noel Amar Noel, good morning. Kay Jocelyn Abuan, may lang nga pag-monitora, tagsagid kaaga. Mani kay bisan pano gaduldugsing kita sa aton sini mga tag-palamate, no? Ang kay Larry Rico, good morning man. May lang nga pag-monitora, tagsagid kaga, sa barangay Sampinit, Bago City. Kay Babes Navarro Ortales, Baligwas, good morning man. Sige, Prok Tangkong, Barangay City, good morning. Kay Rinaldo Reparo, ara siya, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Ariglado pahuway ta makadali. Mabalik ako, may obligasyon. Standby. Aksyon Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan.
Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating Philippine Standard Time, las 4:40 na. Mga 150 milyones na ang inigo sang kagaw sa bilog na kalibutan. Nagapanguna ang Estados Unidos sa kadamuon ginsundan sang pungsod India. Damo-damo na. 73 na kapinoy ang naigo sang COVID sa India. Duwan ang napatay nga mga Pinoy. Porte mga patay sa India to. Ginasunog na lang. Ang mga oxygen ginakulang na. Ang tanan nga ginahapo kamay balatian, ginalagas na lang ang pangginawa kay kulang na sa oxygen, kulang na sa kagamitan, kulang na sa mga hospital, kulang na sa lulubngan. Amo ina nga ginasunog na lang ang talangison mabatian sa hilit-lihit sa pungsod sang India. Purti, no? Kasakit-sakit batyagon. Amo na siya nga dapat maghalong kita dire sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Kay Gillette Navarro Gallardo, good morning. Kay Luwila Siason, kay Joseph Pacifico, sang Barangay Baliwagan, San Enrique. Kay Manjo Arnijo, nagaupod niya sa aton. Si Judge Nap Diamante, kabugtaw na. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Reubin Tampos ang LTO, kamusta? Kay Dr. Valencia sa Binalbagan, dira kay Toto Raul Alibugas na galadlad nga napamahaw mo, kay Roy Marino, good morning, kay Pare Remias Arroyo, gabulugtaw na sila, karon nga kaagahon, kamusta kamuda? Kay Marvin C., good morning, kay Johnny Dalgo sa Manapla. Kay Pare Erning Hurilla, sigurado gabugtaw na ni. Si Pare Istoy Querido, bangon na da. Batui ang anuman nga pamalatian sa grupo sang Kaisi Boys. Kanay Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Munsing Syukon, Joel Peredo, Roger Aguirre, Loria Porrado, kay Gilbert Carion, kay Mayor, kay Jute Pascua, kay Lorene Canson, kay Buniad Vincula, kay Bibitan, good morning. Si Engineer Nariel Bantay, wala kami kita na idugang niya. Kay Jerome Solinap, kay Mark Chua, good morning lang. Dira kay Jubal Trinidad, good morning. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kaagahon. Bisan paano, upod-upod lang kita. Upod-upod kita dugsing sa first portion sang aton programa. Pitik-pitik itdyutay nga pulupanamyaw, bulubalita kita, tagsagid, kagkagahon. Okay lang? O sige, relax anay makadali, pulupangapi ka mo dira, mangapi man ako dire, pero balikay di kita pagkatapos ang akon mga obligasyon. Okay lang? O sige, kayang ilaliarte gayon dato da, sa tutong Barangay Pilisa, relax lang, no? Kay mabinalikay pa kita. Ni Tonski Dila Pasigado. Nagamonitor man siya. Dila sa Singkang Airport. Okay, reglado. Balikay kita pagkatapos ang akon
obligasyon. Standby. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan.
nadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapad Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Balikay kita. Kamusta? Areglado na? Nakaplastar na? Aber, arangka naman kita sa aton obligasyon tagsa kaaga. Hoy, si Senador Manny Pacquiao, sugiran ta kamo, nagsulat siya sa Chinese Embassy. Ano ang kaundan sang sulat ni Senador Manny Pacquiao? Ang kaundan sang sulat, nagapangabay nga kung mahimo palayaso na ang mga sakayan dagat dira sa West Philippine Sea. Kaya daw amuning mainit nga isyu sumo. Hindi maintindihan nga pamursagid niya ang China nya hindi kami maghalinda kay amon na da lugar. Hindi pwede nga palayason dira ang amon sini mga sakayan dagat. Di kon sa bagay, wala na mahimo. Kay si Presidente Rodrigo Duterte aminado naman, sila nga kahapon niya hindi ta mangita gira. Alin pa na isang una muning statement sang Presidente. Inapanginwala yaman nga may ara silang pila ka mga kasugtanan sang pila ka mga opisyal sang pungsod China. Galing sila nga wala ta mahimo. Hindi man ta pwede kagira sila, wala matapadaog. Sige lang, okay lang. Mayo man ang pagpagigabyan sa China sa aton, nagadunar man sila sa mga bakuna, okay lang. Pero kisa may maayo man sa statement yati, pero kung daw medyo ang aton kwaon pa, daw hindi naman na amo. Daw, amo lang ang mabulubugat na tilaga ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Kay Brian Albaida, good morning. Si Idilaos upod kanan na Yasabel, good morning man. Kay Noel Pahilanga, sang Villa Maria Homes sa Barangay Sumag. Kay Sunying de Monteverde, Tukuda, Ohio. Nagamonitor siya sa Pungsod, Japan. Kay Nulinda Auditor Lapos Aguirre, dira sa Vista Alegre, Mansilingan, good morning. Kay Merlita Adolf, good morning. Kay Jocelyn Liboon Dispoho, good morning man. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Sige. Bawa. Kay Lubaton Anho, good morning lang. Kay Lubaton An, may lang nga pag-monitor alin sa Aman, Jordan. Kay Christ, Kerry Paul Javier Tanatan, good morning. Bugtaw na kamo kag magkisay-kisay. Kay Maricol Lao, good morning. Dira sa Himamaylan, damyaw yung mayor, tungson ko sang Himamaylan. Sige. Kay Utay Benedicto, good morning man. Nagamonitor man dira sa Victorina Heights sa Barangay Mansilingan. Ariglado, mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay.
Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Kahapon nag-monitor kita, nag-abot na sa syudad sa Bacolod kuno ang bag-o nga lokasyon sang Sinovac vaccine. Kadungan sa ginpatigayon nga delivery sang bakuna para sa probinsya sang Negros Occidental. No maayo man, mga 7,480 ka mga bayal sang Sinovac vaccine nga ginpadala sang departamento sang ikayong lawas nga karon ginpahamtang na sa bahin sang cold storage facility sang government center. Mayo niya. Namin isa sa piyak nga ang pila naton ka mga utod wala pa mabakunahan. Di karon pila man ka mga negosasyon ang ginahimo ginapatigayon sa mga mall sa Bacolod nga plano gamiton sang EOC bilang Mega Vaccination Center. Masugot mo na guro ang mga dlagko nga mga mall. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Kay Maria Risa sang Alihis, good morning. Kay Rinier Asombra. Kay Mawi Kanyada Jr. Kay Juby Artagame. Kay Nancy Alyusa Barba, good morning. Kay Rosalina Arellano Espadero. Kay Noe Erwin Gonzales Samao. Kay Raquel Di Maala, siya nagaupod sa aton na subuman kay Arman Regalado sang Montara Isabela. Si Aluna Cortez Dinsay nagaupod man sa aton. Upod sila ni Alex Montisa na aga-agagid. Si Alex siya wala ini nagakaulihi. Upod sa aton pirme sa aton kini nga pangalagad. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:08 na. Standby. Mabalik ako pagkatapos ang akon obligasyon.
yan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pambudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Alas 5:14 na. Oh, kapi-kapi ka mo anay. Dr.
Standard Time, las 5:15 na. Aber, diri kita. Kamatayon sang 40 anyos, wala sang foul play, suno sa kapulisan sa Police Station 7, kaso ginakonsiderar close case na. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon, Fred, good morning report kikan sa Bacolod City Police Office. Ginakonsiderar sa Police Station number 7 nga close case na ang kaso nga paghikog sang 40 anyos nga si Dino Junila nga pumuluyo sang Purok Kabugwason, Barangay Vista Alegre, siyudad sa Bacolod. Kunin mo Aksyon, Fred, badumduman, naghikog si Junila sa itong Biyernes ang kagahon. Matapos gintiro ang iya sinikogulingon gamit ang sulpak nga ang bala 12-gauge shotgun. Solo sa kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7, nga wala sila sang foul play nga nakitaan sa kamatayon sang biktima nga ginpaburan man sang pamilya Junila. Wala na sang plano pa ang pamilya Junila nga ipaidalo pa sa paraffin test ang bangkay ni Dino Junila, amo man ang pagpaidalom sa autopsy. Salo kay Bonilla, nagasuprer sa madamo nga problema ang biktima nga sa iya sila paghikog, kadungan man sa paglubong sang iya sila iloy nga napatay man sa balatian. Pagpangusita natin sa yung mga biyandra sa palibot, kagang yung leading partner ng mismo, yung biktima kami nagasuprer niya sa depresyon, bagay nga iya na lubong mata. So kadua, tungod na sa financial, kay gibaligyan naman yung tricycle para i-gasto sa pagkalubong sa nanay, kaya bayad ng mismo kami sa mga patangan. Yung katapos sila, wala na sa trabaho. So, muna yung mga consideration yung mga bagay, sabihin ng rason na nag-commit sa suicide ng victim action direct. Sa crime scene, sir, may mga boss na nakitaan nga foul play sa sining kamatayon? So far, nag-check natin yung area, kag nag-interview kita dira sa mga nag-apamilasyon action direct. So far daw, ay man sa foul play na tabo, kag sinanga oras mo, nagkuha ni Kulong yung asawa, nagsarap na sa suba kay mahugasan yung mga baso na panggamit nila. Kaya dira sa ganun sa suba, may video bubo na sila. So hinali lamang nakabating sila sa lipot, kag pag-check nila, ang mga tugaling yung living partner ang napatay action direct. Di nga parte ni isang balay nakitaan sa sir? Bali sa balay mismo ni sa biktima dira, kung sa diin ang iyang iloy na haya man mismo dira sa ilang balay action direct. Action, Fred, si Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7 sa interview sang Aksyon Radyo. Ining report. Report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Porte ang siyudad sa Bacolod subong ang mga mall bala katawahay no. Laka-laka balang tao. Ang malain pa kay ang mga kalanan, aba ilisipon lang 2-3 ang nagapungko damo na nagsirira. Porte nga gutom ni. Porte naman ni ang wala trabaho. So Labor Day pa subong, bati ipatuwas na sang aton mga utod karon nga adlaw. Kay Leo Condino, good morning. Kay Edser Samjente, sang San Pablo, Laguna. Kay Imbong Jucampo. Kay Michelle Sayo Gimiroy. Kay Dante Makilanda, good morning. Kay Gina Espanyola Tandoy. Kay Eleanor Rigby Agravante. Kay Shenika Mahilom. Kay Dodge Dalida, padayon nga naga-monitor. Mabalik kami pagkatapos ni. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23. This time check is brought to you by Neurobion, helping through heroes by nourishing herbs, vitamins B1, B6. Aton mga utod bala, kubasi may kapan. Las 5:25 na, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap daton sa resulta sa Small Town Lottery First Draw, 9:34.
Una nga bula, resulta 9 kag 34. Second draw, 18-9. Ikadua nga bula, resulta 18 kag 9. Third draw, 33-14. Ikatatlo nga bula, resulta 33 kag 14. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Luto 658 kita. Jackpot 49,500,000. Kombinasyon in any order 6, 31, 52, 42, 22, 48. Resulta sang 658 size 31, 52, 42, 22 kag 48. Sa ilo kita 645, baudako ng jackpot. 119,464,986. Kombinasyon in any order 5, 17, 16, 24, 18, 38. Kombinasyon sang 645, 5, 17, 16, 24, 18 kag 38. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Kay Giselle Franco da, kay Marlene Diaz, kay Teresita Orita Kahurao, good morning lang. Kay Mark Eugene Mosquera Sarabia, sang La Castiliana, good morning. Kay Micaela Gilaran, good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid kakaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna?
Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:33 na. Diri kita mga balita naton nga natipon sa City Hall o pod kay Aksyon at Tayhopon. Aksyon at please go ahead. Good morning, Aksyon Fred. Wala siyang problema sa kadamuon sa mga returning residents nga nagapauli sa Dadsang Bacolod. Umpisa nga nagbalik ang biyahe sa mga ini pagkatapos sang ginpatuman nga moratorium. Suno kay Councilor Cindy Rojas, chairman sang Committee on Returning Residents, base sa ilang datos, nagapabilin sa gihapon ang average nga kadamuon sa mga Bacolod noon nga nagabiyahe pauli sa syudad. Dugang pa ni Rojas, wala sa natabo nga mga pagbago sa regulasyon angon sa pagbiyahe sa mga returning residents sa piyak sang damlaglanggin pagwa nga executive order sang alkalde. Importante lamang suno sa konsihal nga makumpleto sa mabakulunon ang pagproseso kag application sa ginapatuman nga espas registration. After isang moratorium, siyempre expected, damo-damo din ang nakapuli. No, ang naging pinuli, kaya mo sila ang mga nadala sa travel moratorium, so they had to rebook. Okay. No? So amugid ko nga week ang medyo damo. Although to be fair, halos ko sila tanan may mga RT-PCR man nga swab test, no, na updated. So due lang man ang gin-reswab na naton because nag-expire bala ang ilang RT-PCR how. Okay, gid ang lakat naton kung updated man gyapon ako nag-post daw a few days ago sa akin nga Facebook account. The same requirement needed to come home. Oh, actually wala na problema masyado kay as long as they comply with the requirements. Pwede gid sila yun makasakay, gina-allow sila sang airlines at sa mga shipping vessels kung makasakay. So wala gid problema. But they have to comply with the requirements, which is they have to register to SPAS. Ang pinaka-importante di subong kaya amo na ang ginapangita subong sa mga airport, seaports kag bus terminals. Amo na siya ang aton nga SPAS. So you have to register your SPAS account. And then, dira mo na siya i-attach ang tanan-tanan mga requirements. So, ang ating requirements, 72 hours valid RT-PCR swab result, ang backtrack natin, kag ang health declaration, which is all online.
Yes. So, attach mo na siya and then send in mo siya sa SPAS. And then, ma-pending na siya. You wait for approval. Okay, once ma-check na siya kag ma-approve, then you will be sent your travel coordination permit, which is the TCP. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo. Aksyon ay tayhupon na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:36. Kaya nalin na balitan api good morning kay Niel Brian Balois, kay Rudelin Alvarez Bayabado, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Monopolies for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibun Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog 5:40. This time check is brought to you by Standby, babalik ako pagkatapos ini.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita ho, himamaylan padayon ng investigasyon sa kamatayon ni John Del Diaz tumandok sa siyudad sang Talisay. Si Aksyon Brian Mordin may report. Aksyon Brian, please go ahead. Good morning, Aksyon Fred. Sa Sinimatiniyon, parayon pa ang pag-imbestigar sang Himamaylan PNP sa kamatayon ni John Dale Diaz, 39 anyos, taga Zone 15, Barangay Matabang, Siyudad sang Talisay, nga nasapuan na patay dito sa siyudad sang Himamaylan, tinalikdan nga adlaw. Sunod diri sa hepe nga si Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas, wala pagin sang ebidensya, saksi man lang nga makabulig abi tudlo sa suspitsado sang nasambit nga pagpatay aksyon na friend. Dugang pa ni Vargas, ginako sang asawa ni Diaz nga ini ang nagausar ka nagaduso gidman sang illegal nga droga. In fact, ini siya action friend 2016, isa ka drug surrendery sa tong panahon nga grabe ang uplan tukha nga ginahimo sang Duterte administration.
Unay pa sang hepe ining victim action Fred isa ka construction worker subong kag posible nga ni siya ang gin-pick up diri sa Bacolod or Talisay pagkatapos ginpatay sa ibang nga lugar kag dito ginwigit sa Himamaylan. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:46 kay Jocelyn Kalamaan, good morning. Kay Joy Ann og Damen sa Sinda Kahilamunan, Barangay Nato, La Castillana, kay Pelinora Oliveros, kay Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Mga blatter entry pagkatapos ini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na ipalak na. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:50 na. Evergreen Herbal Cup
Standard Time, las 5:51 na. Ari ang pila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upod kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin. Aksyon, Fred, preso karon sa custodial facilities ang police station number 5 ning 35 anyos nga lalaki matapos nadakpan sa bypass operation kagabi sa Barangay Vista Alegre, siyudad sang Bacolod. Ing nadakpan king kilala kay Rodolfo Aksyon, residente sang amuman nga lugar. Nausunod diri kay Police Captain John Christopher Masangkay, ang hepe sa police station number 5. Si Aksyon ang tigalngig nga naaresto sa mga otoridad matapos nagbaligya sang ginasuspitsuhan shabu sa pulis nga nagpakuno-kuno bayer na kuha kag recoverable sa mga kapulisan diri kay Aksyon. Ang ginabulubanta 4 kon 4 ka gramos ang suspected shabu nga may dangerous drugs board value nga 24,000 ka pesos. Report sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Kay Huma Luminada, good morning. Kay Russell Gomez. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna
ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo. Philippine Standard Time, las 5:58. This time check. Muning lada kay Banoy Bahande kag kay Iba Gradas Baterna. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!